Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Me 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé cánti hoóde cis yían nize no azmot óile cánti no aiyé. Komiti óile komitittú cánti aibólla bóli óre mehénnot gorá foré. Góror girós óile, mani góror murubbi óile murubbittú mehénnot gorá foré. Decór murubbi óile murubbittú mehénnot gorá foré. Tói cánti hoóde cis yían aiyé dé. Yá zodi tará nize baze ocánti gorédde óile cánti yían bor biccác nái. 10 percent uddá. Bekkín bafor age fua zoiya. Beci issá lot fa zade. Aziyar foila cúrur hotár mazé Cainar Naing Krai Bonji giyar mazé aiccé, Naypyidaw mazé Min Aung Hlaing loi boitók goijjé, Thein Sein loi boitók goijjé, en hoór aró dase Bormar Naing Krai Bonji loi boitók goijjé. Ehóno asé, ar Cainar border ókkol ziín asé, híin ó turamura duri dari cek tek gorí óre saiyé, hénte. Toi híyanor mazé NUG olaye hoódde, kiccú hál neelaibólla saádde, añáráre loiyóre nalemu goríbolla bóli óre en hoór. Yakkán. Dusra arekkán de ki, NUG olaye bekkúa fúñsai baade ítarar honó hál no dekédde tálla, ítarar honó rasta no dekédde tálla, ítara Bormár loi miliyóre, Min Aung Hlaing loi miliyóre gólibo goilla, decót gólibo goilla, ítara uggúa héndilla plan tarár bútore soler ehón. Ítara nize baze Bengkeng hoódde híbar loi dol óiyore híbare Bormát di feçái, Bormár mazé hotá buzái, Min Aung Hlaing sorkarore hítare, Min Aung Hlaingore hotá buzái, híntu aiyóre hoódde duni fartir loi boitók goríyore jowab neelon, cánti neelon nan dorkar asé, NUG ola loiyore de, Bormar Saikonsi government, Min Aung Hlaing government zibá asé, ibá loiyore. Yíanor fóti-moti ei Cainar foreign minister ehón agagura aiyóre de asé Bormar kune-kune duñra-dañra gorér, hotábattar ókkol hoór. Ki hame? Ítarar motolob zetodin no fura, etodin thak bari mari-mari ere ítara baáre táibo. Bak bari mari baáre táibo. So, añárar koume bol kéla beci sa. Bol uggúa nizor goulot goler goi de óile, át diyóre zodi no faille, dóri no farer, gouli sára ki bol dóri faribo né? Uite kaba di táke. Nizor gouliye dóri fele bol loi ikká no zok en hoiyóre. Manúic areggúa ficottí oinno goulor maincé bol maitto zade, harahari goríbolla zade, hítara ósi raké engori fir diyóre. Hoódde bol ikká no loi zai, cé eneri. Yíaiyó tarár manúic añáráre fir di roiyé dé. Uitará decór bútore asé hodún bol maredde, ar hodún baáre nelai diyé. Toi harahari añáráre goríbolla, añárálloi harahari goríbolla nelai diyé dé. Toi añárálloi gorédde yían añárár maincé no buzér. Buzér, kiyór hotá kiyé no fúner. Buzér, kurusilla duñrer. Hodún manúic so 60 farai gile goi, 50, honódilla sole. Maincór 60 zettót farai zagoi, buijjá juan beçiyaindor thalot mazé gúm gileyó honó forok no foré. Juan hále gúrfa, rum de asé, sair gúr, sair rum lage, dui rum lage, eggúa maincótti gúm zaibolla, ek rumor mazé ezzon gúm zade, gar pawar, maincór abas fúni no fare, bura hále rontal baijjaileyó gúme no dóre. Zorurot nái gúmor. Añárar gín zeto buró, eto bec baijjat. Kiyá 60 bosór baade uggúa zodi 70 bosór, 60 bosór far ói gile goi, manúic íbare zodi síra rum diya no foré. Juain juain zerfuaindor thalot zodi mela dileyó kuno touzi táke. Kiyá híba beça ne beçi forók nai di. 60 bosór far ói gile goi beça ne náki beçi forók nizor nize. Agon muton háyat asé de yían, keéngorí guzara goríbo sinta gorón. Thiañ 10 thiañ táile hóros gorí goijjúm yíanor honó fikir no gorón, beínno uçí ki ham goijjúm de yíanor honó sinta no gorón. Kiyá? 60 bosór far ói giyói de uá. Lekin añárar neta ókkol ziín asé, macállah, zeto buró eto gazba, zeto buró eto gazba, ya zeto bec buró ói zargói, zeto buró eto koumolla burai gorédde, beci issá. Eto koumolla burai gorédde. Dekór, onora bec ar hom beggún, furan dhahait. Otfor burai gorédde. Te hétalla cánti hoóde cis yían aibó húnti. Cánti hoóde cis yían aite góror murubbittí górolla cántilla bába foré. Sensitive beci de asé, de asé sensor loiyóre, Allar otor uore soli no fare, boiyar loi guccá ói no fare. Decór ugathá óile decór talla báfi za foré. Zodi se decór raza óile decór talla báfi za foré, cánti amon aníbolla buli foré. Yá zodi nize baze zodi oindorai dedde óile kemor maze, decór maze, far koumor bútore, nizor gín nize oindorai dedde óile emotta goró goi na, emotta cánti anó goi na. Cánti ebar anó goi, aibó. Baki hoódde, Saikonsi ehóno kiccú kiccú zagar mazé saikrong ókkol dui feçáiyore beci zala ula gorédde ehóno beci asé re. Sakainai re umruni kre umruni hoódde héçe beci beci saik ókkol gorédde, eda asé ere operation gorédde beci asé ehón. Toi manúice hána fina loi beci duk fare ehón. Beci beci duk fare. Yar bade arekkán hoódde ki, duniyai changing gorédde Amerika, Rasia, Caina, kissú kissú dece doñr doñr. Hínor dec, hínor boithokor mazé Ukraine, Rasia mazé de asé, goto December lóti 20,000 fous Raciar moijjé buli hoiyóre Amerikaye hóbor nelai. 20,000 Raciar fous mara háiye December lóti e foijjonto. Aró 8000 foijjonto nuksan hái, gá óiye, mane gáil óiye. 2500 foijjonto nuksan óiye. Hotá 20,000 ba halas, aró 8000 foijjonto gáil óiye Raciar fous. Iín Amerika hóbor nelatte. Mogor kissú gobdó kaça foré, BBC ye hoór uá. BBC ziín international field or mazé tará hóbor loór, tará nize baze hoódde hotá. Abraha yó hailla gurur dase boiçókor hotá, ARU r acting DG r hotá, dusra next clip or mazé anim ARU r acting DG r bosór furai giyói, acting goitté goitté, nathok goitté goitté de bosór furai giyói. Tóile bosór furai giyói de, bosóijja DG, bosór furai giyói de aijjó ken ar no bodolibó falla, ubaiye 1 bosórolla loiyóre 12 bosór háiye. Ene, toi ibáye 1 bosór acting goríbolla diyé de, acting or mazé ho bosór zagói, yián to hoóito no fari, inde faile mirasi ham to faile ekkuare táa zagói. Toi 1 bosórolla, 1 bosór furai giyói, honó hóbor nai ya. Te héçe bútore uggúa de asé, advisor committee r de asé uggúa manúic accíl, Bangladecór manúic. Íba retire óiye de 15 bosór óiye buli. Zibá uggúa manúic uggúa de asé, hotábattára, cúddo bacá loiyóre hotábattára hoiyé de asé, tufiwala dáke. 15 bosór óile íbar mala uddá zoli no zagói, íba koumor filotte giyói. Ar zeétte de asé, 15 bosór age añárar ARSA r bái ende ham goijjíl, se 94 mazé, 40 bosór age yá íba hamot accíl de. Toi étalla íba aiyóre hoódde añárar loi mocara goró. ARU DG ye mocara goijjé de, aijjó koumor loi uggúa mocara goijjé de nái, koumor media person or mazé honó mikká zaiyóre ekkena goríyóre hotá hoiyé de héen nái, Moiró Azan deró. Ene ekkána gorí hotá hoiyé dé honó mikká, aññí e ham gorí faijjí, yián gorí faijjí, uán gorí faijjí, ekká gorí hotá hoiyé dé en ARU DG. Ene koumor DG zibá niki asé, acting. Acting aijjó honó hotá no hoó. Tuñí ba advisor gorót na, advisor ibá ki hoibó, ibá ki zane, ibá ki? Ibá ki? Te yar DG r bosór furai giyói. Bos biccác nai. Aibó diya. Ar bar kessú óibo diya. Onora kessú óibolla kucíc goró na, faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.